Hola, ¿qué tal mi gente? Con mucho cariño desde aquí, desde mi bella isla, Quisqueya, una de las más bellas, por no ponerla la más, para no quitarle a las otras, pero está entre ellas. Estamos aquí con mi primo Christopher Romero, el quinto por excelencia del área. Vamos a grabar un pedazo de mi sencillo que va a salir pronto por ti. Queremos dedicárselo a todo Centroamérica y América y el mundo que ve este video. Y nuevo sencillo por ti. Desde el día en que te vi, supe que por ti soy capaz de lo incapaz. Mi amor, y yo que le tengo pánico a las alturas, y por llegar a ti cojo un vuelo y cruzo el triángulo de las Bermudas. Y es que por ti yo soy capaz de lo incapaz. Mi amor, es que sin ti yo no puedo vivir. Tú eres la luz de mis ojos, la hembra que a mí me gusta. Y por allá te saben.